MSCDRC in nupakhat le afashin thi na awangin damdoi in cheng noi somli pathum singli le sangriat zali som choi torina te he news si bingwarna news atanga lakanie Mizoram State Consumer Dispute Redressal Commission MSCDRC nupakhat le afashin thi na awangin New Life Hospital chu cheng noi somli pathum singli le sangriat zali somriat choi torina te Sarkar thuchwa talan danin New Life Hospital a hian laldo manupui jejo sang zori chu naw nei turin November ni sompani kumsang ni sombroka admit ania darkariat zet naw veina pek ani nuwa naute anei mei theilo awangin zandar ko vela I tople ane atuk ni sombathum thlasom pakhat kumsang ni sompruk jingdaruk le chenvia naw veina pek le ania naw veina pek ani nu darkar khat apel nu loka ICU wa dalu ngai khopin aom ICU wa dalu ani nu hian naute meichia Thi Sa na hringa ama pohi thlaidar li le achenvia athizui le ta ne jejo sang zoli le anau pailai thina awanga lungoi lawin New Life Hospital in an enkol dana hian medical negligence oma asheta wangin Mizoram State Consumer Dispute Redressal Commission complaint he luania New Life Hospital hi cheng noi som corporate singli le sanga zali somli choitura phut anne hunrei takhesi ngei to ania doctor sang tepo witness atan kawania thutlukna judgment siamin New Life Hospital chu medical negligence jungchanga thiamlo chantirin cheng noi somli pathum singli le sangriat zali somriat choiturin atita ane hengan poisa choitur hi nisom ko chungin state commissiona deposit emo peturin an shetir bokane hi nichin loka bengwarna news atanga aron post tharanie CEM lui nupuin thiamlo achang he news po hi bengwarna news atanga lakane Special Judge Prevention of Corruption Act Dr. HTC Lorin Chan Chuan voini sompanga thlathum hian CADC CEM lui Buddha Lila Chakma let nupui Sujata Chakma chu eruk thuboya thiamlo achantir court judgment atanga alandanin CADC sarkar chuan kumsang ni sompani khan an session hol sakna tan cheng noi jani somthum pani an muwa contractor asakna an thotir ma se ahnuah CM Pudalila Chakma chuan session hall sakna hi anupui Sujata Chakma power of attorney deed of agreement mangin atho chunjom tir thuboi ngai to an ilain Budalila Chakma hi athi awangin athuboi ti topania Sujata Chakma ero apasal nena cheng noi somthum pali singru sangru zanga somret panga ti chingpen thuboya thiamlo chantir ni in jela da ngal tura achung thu relane Shemani dan turchu tun thlani sompure thian pona niang ka channel tlom takte milo saka milo subscribe milo share sakthina wanglam thuka sia milo subscribe milo sakjel turin koron sombo ka cheu kalome